Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kumeneko ndikulira kwa watu wa nkhani. Komano nthawi ino ndifuna ndipereke mwayi pang'ono kwa mwini wake wa wireless ya Zodiac, komwe achikuni adakaonesa luso lawo lomaliza ali mtolankhani komanso mkonzi wa program wa wireless. Olemekezana akazako yakwera ndikuno. Mukubwera kuno funso loti mundiyankhe ndonera kuti mudaona chiyani mwa maremu chikuni kuti mwatende kugwiritsa ntchito mawu awo pa wireless yanu. Your Honor, Vice President of the Republic of Malawi, former President of the Republic of Malawi, by Joyce Banda, Your Lordship, Archbishop Thomas Msusa, President of the United Democratic Front, Honorable Adipere Muluzi, komanso akuluakulu osiyanasiyana, mafumu, amayi ndi abambo. Ndaona pa program ali pakuti amene adayankhule m'malo mwa points a Mr. Chikuni. Ine achikuni sanali colleague wanga ya. Achikuni anali bambo wanga, anali malume anga. Achikuni anali mulangizi wanga. Sindingalire kuti anali colleague, like kuti colleague, anali ndi authority kwambiri pa zochitika zanga komanso zanga ondizungulira. Mutakuona kuti ambiri akale zinthu zozama kwambiri. Iwo ambiri awo ndi akuya kwambiri pakhani komanso ntchito yokhudza kuulutsa mawu ndi sitibwerezanso. Koma kuti munamumvetsetse bwino, mudziwe kuti nthawi imene kunali kapena nthawi imene inali nthawi ya ngati achina Message Peter, Levson Chiomba, Benson Tembo, Henry Chiwa, Father Kachingwe, anthu osiyanasiyana, Nelly Pemba, Sam Gunde, Dyson Sumara, Patrick Koza, Gladys Koza, Ol Lupesia, anthu osiyanasiyana. Listi yaitali. Ngamine unali Henry Chiwa, Kenneth Sineta, Smaki Kambewe, Desmond Zipirana, Charles Maseko. Listi yaitali wambiri. Anthu nsewa ndi listi yaitali adutsa m'manja mwa alusi achikuni waphunzitsa. Ifenso tinapezerako mwayi wopalirako moto umenewo kuti nafenso anatiphunzitsawo. Achikuni anali munthu wokonda kucheza kwambiri. Andine kuno kuli ngati kwathu nabwera kuno kwambiri. Komanso achikuni akanena kuti akupita kulilonga. Ineyo mnasitha maendeleo anga ndimayenera kuti ndibwere nawo mugalimoto imeneyo ali. Chifukwa kuti amakhala ndi nkhani zakuya komanso history yakuya kwambiri ya nkhani komanso ntchito zosiyanasiyana. Amakufotokozera nkhani ndipo anali ndi luso lokufotokozera nkhani. Akamakufotokozera nkhani wakanga mwina ukuonera kanema komali nkhani.
utafotokozera nkhani ulendo wonse pano kafika bwino lako. Ukapita ukaona kunyumba kwawo kwelile 3 amaonetsetsa kuti usachoke usanadye china chilichonse chimene chilipo akupatse basi. Tikabwera kuno ndikapita kumusuku kunali munda wachimanga, kunalinso munda umeneko wachinangwa, ndipo chinangwa china inayandipatsapo mbewu yake ndinayo mipalapala. Anali munthu wodabwitsa kwambiri. Nthawi imene Mulungu anandipatsa mwayi kuti nditha kuyambitsa wireless ya Zodiac, ineyo nachiona kuti pandekha sindinakatha kuyikapo luso lokwanira. Nayenera kuti ndichite konzati akuluakulu amene amadziwa depth ya nkhani ya wireless. Nthawi imeneyo anatangomaliza kumene kugwira ntchito mboma, ife tamadali mwina about a year, koma ndimaona kuti panali zina zoperewera kuti tipange wireless yokhwima, yokhazikika, komanso wireless yosangalatsa. Ndinapita kunyumba kwawo nthawi imene amakhala ku area 10, koma ndinali wamantha amene ndimapita chifukwa sindimaganiza kuti akandiyankha kuti bwanji. Ndinapita kunyumba kwawo ndikukapempha kuti bambo, ineyo ndayambitsa wireless, koma ndimaona ngati kuti wireless yomwe mubwere mudzandithandize kutiphunzitsa komanso kutiphunzitsira anthu ang'onoang'ono amene samadziwa mwina bwino lomwe. Amatopa kupita ku sukulu koma mwina samadziwa bwino lomwe kuti tingalankhule bwanji pa wireless. Ndinadabwa kwambiri kuti sanakayikireso. Anandiwuza nthawi yomweyo kuti zimenezi ndikuthandiza tichita limodzi. A few weeks atamaliza zonse anabwerano ku Lilongwe, chifana zabwera kwa vumba kwa kudzakhala pang'ono kena kubwera ku Lilongwe kumene ndinagwirira ntchito nthawi yayitali. Koma sizokhazo zimene timachita. Before that tinkapanganso mauthenga osiyanasiyana chifukwa anthu ambiri ankafuna mawu awo. Ine ndinkatha kulemba, iwo ankawerenga zimene zilomapanga mauthenga osiyanasiyana. Ndiye tinali ndi ubwenzi wabwino kwambiri. Chimene ndinganene chokuti ife titakunena zinthu zambirimbiri monga mmene anenera pambwanga achiwambo, olemekezeka achiwambo, koma ndibwino nthawi zonse kuti tizikumbukirana tili moyo. Ndibwino nthawi zonse kuti tizitchulana tili moyo, chifukwa iwowa linalinso khalidwe lawo kuti amakumbukira anthu. Ine ndamva tsiku limenelo usiku anandiyimbira amayi athu amayi Chikuni, anandiyimbira usiku mapasti 2. Ndadzuka ndiye ndimayang'ana mafoni, ndikuona kuti anandiyimbira kangapo. Ndiye ndisanaganizo zoyimba asanaona kuti anayimba kawiri. Ndiye anandifotokozera koma sinathe kuchilandira bwinobwino. Mpaka pano sinachilandirire bwinobwino kuti aluse Chikuni sindidzaonaso. Pano ndabwera anzanga ambiri ochokera ku Zodiac komanso anthu osiyanasiyana amene amagwira ntchito za wireless. Tosefe tikukhumbira kuti sinachilandira bwinobwino. Tikuona ngati ulimwera tsiku lina tikumana nawonso mu korido, kapena tsiku lina tikhalira limodzi mu studio, kapena tsiku lina timva mawu awo, kapena tsiku lina ticheza nawo. Ndifo kudzika kwambiri. Mwapadera imati ndikuthokozeni mayi. Madala anadwala nthawi yayitali, koma munakhala nawo ndi wayang'anira bwino. Nthawi zonse tikabwera muno timakupezani pafupi nawo, ndipo china chilichonse chikachitika kuno mumatiwuza ndi tichita update. Bambo anu zili motere, bambo anu zili motere. Nthawi zina anthu amangoyang'ana zovuta zilipozo, koma samayang'ananso kuti amene amadwazika mavuto amenewa ndani. Ndiye ndimati tikuthokozeni kwambiri mayi kuti mwatiyimirira bwinobwino kwa bambo athu, koma Mulungu wapanga decide. Mwapaderanso ndimati ndinathokozenso former head of state. Amenewa ndi amayi amene amafungatira kwambiri zochitika. Ndi chifukwa chake mpaka last week anandiwuza kuti sakupeza muno, nalankhulana nawo.
sindimaganiza kuti angakhale nafe lero kuno. Koma sizodabwitsa chifukwa nthawi zonse amatifungatira tonsefe timakhala timawerengera kuti tili ndi mayi, ndipo ngakhale tisaonane nawo kuti patha mwezi ka miyezi iwiri timawerenganso. Mwapaderanso ndimati ndapemphe olemekezeka apembere Muluzi kuti madalaso ndalambala nawo ndadziwitsa, komanso mukatithokozere kuti nawonso amatifungatira. Pali zambiri zapamtundu ndizochitika zimene zimachitika kuti tikamakhala timakhala tikukhalira limodzi, umathanso kazoti ndi makolo. Ine mwambiri ndilibe, koma ndithokozereso nonse kuti munabwera. Ifeyo amene timapechita kwa wireless, tataya kholo lathu, tataya banki yathu, tataya nkhokwe yathu, tataya mzati wathu. Ndapempha amene anaphunzirako zina ndi zina kuchokera kwa abambo achikuni kuti walemekeza kwake ndikunena kuti tidzipanga zimene anatiphunzitsa. Tisayambitse wireless yoyambitsa nkhondo, tisayambitse wireless yoyambitsa zipongwe pakati pa anthu, tisayambitse wireless yogawanitsa anthu. Fa zimenezo amaletsa. Tisayambitse wireless imene ana akamamvera sakula bwino aziona kuti kachidwe ka zinthu ndi kameneko. Tikapanga zimenezo ndiye kuti talemekeza kwambiri malemu Lucius Chikuni. Amayi ndi abambo Ambuye akudalitseni. Kumeneko kunalikulira kwa Akosto Azango. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.